Ko wai te ingoa o tēnei wharekai? Ko Krusty Krab. Ko Krusty Krab. Krusty Krab. Ka mix. Ai, Krusty Krab ko te whare o SpongeBob. No more. No more horror movie. What's it called? Ko te whare o SpongeBob. No more. What's it called? What? What? Kia nau mai haere mai ko te mahi tuhituhi ki te mahi a Krusty Krab nau mai haere mai ki te ko te wharekai ko Krusty Krab ka kite! Krusty Krab Nau mai ki Krusty Nau mai ki Krusty Ka kare au te kite i a SpongeBob i konei. Kei hea tana whare? Kei Ahitereiria. Oh, nē. Ai. E hia ōna tau? E tahi. E rua. E rua. E toru. Ōna tau? E whā. Kotahi. Oh, nē. Ai. Ko wai ngā hoa o SpongeBob? Ko kua, ko, ko, um, ko SpongeBob, ko, um, ko Krusty Krab, ko, ko, ko te wharekai o ko SpongeBob, ko Patrick, ko, oh my haere mo Larry, ko Larry te ngata. Ai. Pēhea a, um, ko wai te tangata kino i roto i a SpongeBob? No idea. Wai? Ko Plankton. No, my car, i haere i te tangata kino. Oh, nē? Ai. Oh, okay. No, mo ki toika. Ka mātaki. Te haka.